un o'r pethau mwy pwysig da ni'n wneud yw dod i nabod y plant, dod i nabod pwy yw'r gofalwyr ifanc. Da ni'n wneud nawr wrth weithio'n agos gyda y grŵp sydd yn Llanfyllin, a Youth Service, the Youth Service yng Nghymraeg. Da ni'n wneud na wrth weithio'n agos gyda y gweithio'r pobl ifanc o Llanfyllin o'r dref. A da ni'n cyfarfod yn aml gyda'n gilydd neu siarad ar y ffôn am bwyty disgyblion sydd â problemau tu allan i'r ysgol. A'r ffordd da ni'n gallu helpu nhw allan drwy roi cymorth i nhw fel cyfnod allweddol neu drwy sgwrsio gyda'r athrawon eraill jyst i godi ymwybyddiaeth o sut mae pethau i'r pobl tu allan i'r ysgol. Mae'r cefnogaeth da ni'n rhoi nhw yn yr ysgol wedyn yn gallu wrth dod mewn â nyrs yr ysgol i sgwrsio gyda'r disgyblion neu efallai bod ni'n mynd â amserlen y plant i lawr, so mae llai o bynciau mynd ar yr amserlen, so dyn ni ddim yn goffi gweithio gymaint â beth mae plant eraill yn gwneud, so dyn ni'n gallu rhoi mwy o gefnogaeth i nhw fel yna. Ond y peth mwyaf, dod i'n nabod nhw, yn gwybod pwy i nhw, a wedyn mae yna pob esiampl yn wahanol, dod i weld beth yw'r pethau gorau i wneud i un plentyn, efallai yw ddim y peth gorau i wneud i blentyn arall.